Philosophe chez Disney. Et oui, et avec ce qui est pour beaucoup le grand chef-d'œuvre Disney, Le Roi Lion. Et on peut dire que la chanson-titre de Circle of Life résume parfaitement le film qui nous parle de la vie qui se propage de génération en génération et de l'héritage des ancêtres. Et une légende de la musique pop au générique, Elton John. Un atout incontestable avec d'autres grands noms. Et pourtant, au départ, personne n'aurait parié un centime sur ce qui devait s'appeler le roi de la jungle. Écoute plutôt. L'idée arrive à la fin de cet âge d'or des studios, après les immenses succès de La Petite Sirène, La Belle et la Bête et Aladdin. C'est Jeffrey Katzenberg, le président des studios Disney, qui suggère d'écrire une histoire sur ce moment difficile du passage à l'âge adulte. Les réalisateurs, Roger Allers et Bob Minkoff, y voient une ressemblance avec Hamlet de Shakespeare, et ce sera la tournure qu'ils vont donner au film. Hamlet, tu es sûr? Ben évidemment. Dans Hamlet, son oncle Claudius tue son frère, le roi, comme l'horrible Scar, frère du roi Mufasa et oncle de Simba. Le roi revient en songe pour inciter Hamlet à demander justice, eh bien comme Mufasa qui revient dans les songes de Simba. Et Simba ne se pose-t-il pas la question, être ou ne pas être roi? Eh bien reprendre la place dans le cercle de la vie ou continuer sa vie sans souci à Hakuna Matata. Ah oui, vu comme ça, c'est troublant, effectivement. Donc si je résume, le roi lion, c'est Hamlet en Afrique, avec Bambi au milieu. Une sorte de Bamblett, comme l'avait résumé Irène Meki, la scénariste. Une histoire originale, tout à fait innovante, mais une bande originale splendide aussi. Sans doute due au choix d'Elton John. Très certainement. Mais ce n'est pourtant pas la première idée pour l'écriture des chansons du film.